Nyob zoo os cov me phooj ywg, ntawm no ces yog lub hoob xab na, hoob xab ntaus riam os. Lub no ces yog lub es nqus nqus cua tshuab cua mus tso tom lub qhov cub no na yom. Ces nws cov cua tuaj ntawm tus kav thoj xiav xiav luv luv no tuaj tso tom lub qhov cub no ces muab cov thee tso na, ces tshuab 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 rau ces nws cov thee li ciaj na ces muab rab riam tsij hauv lub qhov cub no ces rab riam kub kub liab ploog ces mam li coj mus ntaus tso ntawm lub es hlau kheej kheej no na yom. Ces muab ntaus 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 ces tau ib rab riam zoo nkauj ntse txhoov qaij na. No mas tseem tseem peb Hmoob lub neej tiag nawb. Tej no mas yeej ib txwm tej laus yeej tsis tso tseg li yom. Ces yus yeej ib txwm tsim tej no los tsim ntaus riam ntaus txuas thiaj tau coj mus luaj teb ntov ntoo, ua liaj ua teb thiaj tau noj na. Ntawm no ces yog kuv cov me khoom tseem ceeb xwb os lawm. Kuv mas nyiam khaws khoom mas ntuj tej no es twb tsis zoo yuav kiag los kuv haj tseem coj tuaj tus tsheej niag lawj nraum lub niag lawj no thiab tiag. Xyov li tsis pom qab hais li lauj. Tej no ces twb zoo muab hlawv pov tseg los haj tseem coj tuaj tus ib lawj num no, tsaus nti num no thiab. Muaj txhij muaj txhua li na. Ntawm no ces yog ib lub lawj tseem tseem lawj tsev lawj xyoob. Cov pua no los yog xyoob, ho cov vov saum no los yog xyoob, cov qhab los tseem yog xyoob thiab na. Ho ntawm no ces yog cov ntsuag xyoob na. Cov no ces twb muab hau siav lawm ces yuav coj los dai cia no lwm hnub, lub caij kub kub es tsis muaj ntsuag ntawd na es thiaj tau noj na. Nej puas ua li kuv ua no thiab os? Tej no ces yus khaws khoom cia noj xwb nawb cov me phooj ywg. Cov peb hnab dawb dawb tom ntej tom no ces yog ntsuag qaub, ntsuag doos, twb muab doos tau cia zoo li no na. Ces lwm hnub ces thiaj tau coj los xyaw nqaij ua neeb ces thiaj tau coj los kib xyaw hnyuv yom. Peb Hmoob mas nyiam nyiam noj ntsuag qaub xyaw hnyuv kib thaum ua neeb na. Ces thiaj tau cov ntsuag no los xyaw nqaij noj xwb nawb. Cov no mas ntxim qab tshaj li na cov ntsuag no na. Yog, tshav mas kub li kub xwb. Li no xwb nawb. Ntawm no ces kuv lub vaj zaub na, kuv tus ntxhais tseem tab tom sib zog khawb teb zaub, es yuav cog dua na. Cov no mas siv zog khawb teb kawg lawm. Ua niam kawg tus ntxhais na. Ua niam hlawv hlo no mas thiaj li muaj zog thiab txawj khawb teb kawg. Yus ces yog niam ces yus yog tus thaij, yus tus ntxhais ces tas mav no xwb na. Lawv nej cov tsis muaj ntxhais nej tsib yug nej saib kuv. Kuv muaj ntxhais mas kuv xa npai mus no, kuv mas yog tus thaij xwb. Nws mas nquag tshaj na, nws xam maj ncaws cov teb zaub no tag li. Cov zaub no los yog nws cog thiab. Cov zaub es pob ntsuab ntsuab, zaub qhwv ntsuab ntsuab no mas yog nws cog tag nrho. Lawv tias yug ntxhais thiaj tau mov noj thiaj tau zaub noj no ces li no tiag lawm. Tsam no ces twb yuav tsaus ntuj ces thaij ces hnub ci ci tuaj na. Mus tsom zaub qhwv seb puas tau qhwv nej saib. Tab tom qhwv zom zaws na. Cov Ntawm no yog zaub pob na, zaub qhwv. Tshav ntuj ua kuv zaub tuag tag li. Tshuav cov niag zaub qhwv no xwb. Lub no qhwv loj kawg, lub no mas qhwv ceev kawg, ceev tshaj li, coj pem kib no. Yus cog yus no mas noj thiaj li tsis muaj tshuaj khe mis. Yus mas rau kiag chim me ntsis kom nws zoo thiab qhwv tau xwb na yom. Ces yus yeej tsis lam rau tshuaj li nawb. Lub caij no, ntuj no no es tsis muaj dab tsi kov ces tej no ces yeej tsis rau tshuaj li na. Ces rau kiag chim me ntsis rau xwb os. Cov taum no ces tab tom yuav tab tom ua paj zaws thiab. Tsis ntev ces twb laib taum noj thiab na. Cov tsob zaub no es cia li nplooj ncaj nraj no ne, cuag li nplooj kub hnyiab xwb. Cov es ntsuab xiab, cov tsob no es cia li zoo nkaus dej kub hlab os. Cov tom no kuj mos mos kawg.